Laupäeval selmime selle meeleoluka ja toreda nädala otsad kokku. Lisaks kuulame head muusikat ja õhtu lõpuks süütame selle suve lõppu romantilised muinastuled. Kuhu sa nüüd lähed? Ma lähen toon puid. Mis mina nii kaua teen? Tikke kuivatad. Ah. Tuli meid kokku toogu, üle mere ühte kantku. Tuli meid kokku toogu, üle mere ühte kantku.